Rimchaksoa na·simang sakantiko ia gitalgipa video-ona da·alde na·simangna dingtangmancha dakmantani ba·rako ra·batenga. Bang·a salrangoni anga ba·rani video-ko ra·bajajok, maina hinoba da·ode season-rang bon·angemingna demand-rangba komi angkalahamo. Ia brinjal colour-ko saoba ra·na sikgiparang donggenchimode, na·simang online ka·na sikgiparangde, order ka·na sikgiparangde man·genmo. Degimna ra·na sikgiparangde ra·bo, aro na·simang screenshot ka·emingna photo-ko angna watataibo, iani dam indita inemingna anga na·simangna watatanikode dakaigen. Degimna ra·chongmotna sikgiparangde ra·aibomo, bepeke donggija. Bang·batan message-rang ka·a, ra·de ra·ja, damrangko sing·a, damrangde iarangde rakkalarasa aganatengjok da·on. Kom damni ong·jasa, dam rakanirara gita dakaia. Uni gimin jerangan ra·na sikgenchim, na·simang screenshot ka·bo aro photo-rangko na·simang angna watataibo, uno anga na·simangna reply ka·aniko dakgenmo. Call ka·na batede na·simang angna message ka·aibo, uno na·simangna anga man·a dipet reply ka·na jotton ka·gen. Longen salrang ding·emingna na·simangna name dake mesokatna gita man·jaengamo, dakpile ding·a, longen current-ba dongja. Iani green colour-ko saoba namnikgenchimode green colour-ba donga. Green colour-ko ra·na sikgenchimode ikoba screenshot ka·emingna na·simang angna iani damara badita ine aganataibo. Da·o anga mongsongbatede ia dakmantako video tarina inede re·baade ong·jachim. Ia saksa mande maiba Mizo ba·rako order ka·gipa donga. Uko ra·na re·bajolesa video ka·jolatahamo. Miksonganide mamung dakeba dongjachim. Anga ia dakmantani video-ko tarigen ineba da·alba. Indimangba na·simang saobarang ra·na sikgiparang donggenchimode, na·simang screenshot ka·emingna singatna gita man·genmo. Aro mitamrangde video-rangko tarijanaba, tariatgongiparangde dongae dongachim indiba da·o on·tisa demand-rang komianigimin angaba on·tisa aratanga gita dakjokmo. Saksa sakgnirangde dongaia ra·giparangde donggenchimomangba skango gita dongja. Aro angade ichichi re·e doemingna bon·aianigimin na·simangna iarangko palgenchimoba angnade lapde donga dongjamo. Unigimin dakoba na·simangni skaniko chu·sokatanisa angade na·simangna online order ka·giparangnasa on·atasan ong·aia. Da·ode komiaha, skangrangode on·tisa bang·kalemna alamalade tangkarangba hajira gita rike man·pachim da·ode, indakeba ong·sangjajok, dongja gitan dakengjok. Saoba namnikgenchim ong·ode ia gipokkoba ra·na gita man·gen. Iani damrangde on·tisa rakkalaia. Na·simang ukode message ka·emna singataibomo. Bilongen ding·benganigimin na·simang tarak tarak chinga mesokataniko dakenga. Unigimin namnikgiparangde na·simang screenshot ka·emna singatna gita man·genmo. Biapde iade Dudhnoi bajar ong·a. Dudhnoi bajar da·ode dokanrang pe·rurutokengjok, dongjajok gitcham dokanrangba bildang bilsi ong·jok. Degimna na·simang dokanona re·bana sikgenchimode call ka·ataibo, anga na·simangna dokanko aganataigen aro dokan malikni phone number-koba on·ataigen. Na·simang call ka·emna ra·na re·bana sikgiparangde singatna gita man·genmo. Ia brinjal colour, blue colour, blue colour ong·ja, brinjalmo. Baring colour ine agana gita man·gen. Saoba ikoba ra·na sikgiparang donggenchimode ra·na gita man·gen. Ia gitcham design, saoba ikoba ra·genchim ong·ode silasaiaba, skangde ia ba·rako bang·an ra·tokachim indiba da·o na·simang ra·na sikama sikjama na·simang aganatbo aro ba·rarang silama siljama aganatbo, video-rangko ra·bakuaiboma aganatbo na·simang, na·simang demand ka·genchim ong·ode ra·bagen anga. Eba demand-rang komiangahanigimin da·ode ra·bana angaba aratangjok, unigimin na·simang aganbo, ra·bana nangama nangja video-rangko, dakmantani video-rangko. Da·ode ia pink colour, longen silsila. Bang·gijasan da·alde na·simangna mesokataniko dakenga. Unigimin jerangan nie dongengachim, na·simang ianikon choose ka·aibojok. Aro current-rangba dongjaemingna na·simang eta rongtale nikjanaba donga ba·rani maibarangko. Ia rikkong dangkong togiparangkomo. Indimangba na·simang name dake check ka·bo, nibo. Ba·rarangde gimikan silsilarasane. Ianide dongja. Iani chuni gimikan three piece rarasa, chunirang ga·akjok. Na·simang namnikgenchimode ian last piece mesokatengjokne. Unigimin jerangan angni ma·gipa pagiparang aro no abirang na·simang nienga ong·ode, na·simang like ka·bo, share ka·bo, aro subscribe ka·e angna dakchakatbomo. Degimna iarangsan na·simangna ian bon·kame mesokataijok, ian blue colour ong·a. Saoba ikoba ra·na sikgenchimode ra·na gita man·gen. Damde uan rakkala gita dakaia, kom damni iade ong·jasa. Kom damnirang donga, uarangko kom damniko ra·na sikgenchim ong·ode Na·simang dokanona re·bae ra·angbo aro damnikoba ra·na sikenchimode dokaniko re·baemna ra·angna gita man·aigen aro kom damnikoba nangchongmota ong·ode, na·simang name dake booking ka·bo, name dake order ka·bo, unode anga na·simangna mesokgenmo. Aro on·atanikoba dakenike gisim ia nokba Mijo, W colour, W colour manenga. Ia W design mo. Ia dakgipako order ka·ako ra·na i·basane. Ia dakgipa Mijo ba·rako order ka·atachim. Bang·kalen order ka·aha, degimna iako order ka·ako ra·na i·bamitingosa na·simangna videokoba tariatjolenga. Ia Mijo ganako ra·na sikenchimode ra·na gita man·gen. Je biaponiba ong·jamaina na·simang bi·atna gita man·aigen. Degimna videode rangsa nisoenggipa na·simang sakantikon mitela. Degimna videode iano dontongainok. Jerangan na·simang video niengachimo, na·simang subscribe ka·e angna dakchakatna gualpanabe. Degimna videode iano dontonga. Living life every day.